ndikhulupirira kuti tonse tadzuka bwino family yathu ya UDF. Ndimafuna ndipemphe nawo kuti chikhoza kukhala chinthu cha nzeru kwa tonse titadekha Kaye, chifukwa nzodabwitsa kuti zimene zachitikazi ena zikusangalatsani, pamene muchilungamo chake ndi chakuti zinthu zambiri zikupezeka kunena kuti pali zinthu zosalondola zochuluka zimene MEC akufufuzabe, ndipo zinthuzo pamapeto aulutsa mwachilungamo. Tikayamba kulongolola kwambiri ngati kuti ifeyo zikutisangalatsa zimenezo, ndiye kuti pamenepo pamba ukayikitsa kuti kodi anthu fe ndife amodzi sindife amodzi. Nthawi ya maliro wina nkumaseka, nthawi ya zovuta ena nkumakhala ni mphamvu zolankhula. Ndi zinthu zodabwitsa kwambiri. Tidekhe tikhazikitse mitima pansi, china chilichonse chili bwinobwino, nkhani zikufufuzidwa. Pali malo onena kuti anthu avota akungopereka 2 zonsezo zikufufuzidwa ndi zikugwidwa ifa kunalowedwa mu system ya MEC. Nditadekhani Kaye. Kumeneko kunali kulankhula kwa bambo Dr. Rex Kalolo omwe akuyima mothandizira olemekezeka atupere muluzi amene akuyima ngati mtsogoleri wa dziko lino pa tikiti ya chipani cha UDF. Iwowa amapempha makamaka amalawi ochikonda chipani cha UDF komanso amalawi tonse kunena kuti tiyeni tiyambe tadekha Kaye. Zotsatira zachisankho ziulutsidwa mwachilungamo. Adanenanso mmene mukuti pane zotsamwitsa zina ndi zina chifukwa chokuti pakumveka mphekesera kuti system ya MEC inachitidwa haki. Ndiye mwazimvera nokha mula kuchokera kwa Dr. Rex Kalolo. Ndimatinso pano mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox.